Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, destaka pontu importante tolu iha ámbitu selebrasaun transformasaun FALINTIL ba Forsa Defeza Timor-Leste ba dala 24. Mensajen ne'e Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o ba jornalista sira liuhusi diskursu iha ámbitu selebrasaun loron transformasaun FALINTIL ba Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé hala'o iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, domingu ne'e. Nia esplika hanesan Xefe Estadu Maiór Jerál Forsa Armada sei mantein kooperasaun internasionál, tanba iha tinan ikus ne'e, em termos kooperasaun militár, kontinua asaun kooperasaun bilaterál ho nasaun oioin. Iha biban ne'e nia mós husu ba membru F-FDTL atu respeita povu no loiál ba povu i serví povu ho di'ak. Nune'e povu nafatin tau konfiansa ba forsa sira. Forsa sira mós tenke tau atensaun ba servisu sentrál sira, inklui tau atensaun ba militár sira ne'ebé moras. Iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, selebra tinan 24 FALINTIL hakat ba Forsa Defeza Timor-Leste, tanba ne'e hakru'uk ba erói nasionál sira. Jenice da Costa, STL News.